Ҫитес ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитет. Ҫак кун тӗлне мероприятисем ирттернипе танах ветерансене тимлӗх уйӑрмалла, вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсене палӑксене тирпейлемелле. Кун пирки йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вӑхӑт самаях-ха, ҫавӑнпа та паян мероприятисем пирки мар, ытларах ветерансене сума сӑвасси тата салтаксен паттӑрлӑхне асра тытасси пирки калаҫрӗҫ. Паян республикӑра 1800 ветеран пурӑнать. Вӗсемсӗр пуҫне салтак арӑмӗсем те ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ кураҫҫӗ. 2010-мӗш ҫултанпа ултӑ пине яхӑн ватӑна ҫурт-йӗрпе е хваттерпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи чӳкӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 200 ытла ветеран черетре-ха. Вӗсенчен ҫуррине кӑҫал ҫурт-йӗрӗ япӑх тесе йышӑннӑ. Ватӑсене ҫурт-йӗрпе вӑхӑтра тивӗҫтереҫҫӗ, анчах вӑхӑт иртнӗҫемӗн пӗрисем тин черете тӑраҫҫӗ, теприсем суд урлӑ халӗ пурӑнакан ҫурт условийӗсем япӑххине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавна май программа малалла та ӗҫлӗ. Республикӑра халӗ палӑксемпе салтак вилтӑприйӗсене паспортизацилес ӗҫ пырать. Культура министрӗ ҫак ӗҫе хӑвӑртрах тума ыйтрӗ, унсӑрӑн вӗсем манӑҫма, юрӑхсӑра тухма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫипе ҫыхӑннӑ 500 ытла палӑк, вӗсенчен вунтӑваттӑшне тӗпрен юсамалла. Тӗп хулара ку енӗпе лару-тӑру лайӑхрах, палӑксене тирпейлесех тӑраҫҫӗ. Кунта халӗ шкул музейӗсене шута илессипе ӗҫлеҫҫӗ. Чылай вӗрентӳ учрежденийӗнче музей пур, анчах вӗсемпе вӗренекенӗсемпе ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ паллашать. Музейсенче мӗн пуррине тишкерсен вара ятарлӑ маршрут та тума пулӗччӗ. Ачасем пӗр-пӗрин патне кайса истори пурлӑхӗпе паллашчӑр. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Александр Иванов мирлӗ пурнӑҫра вилнӗ ветерансен вилтӑприйӗсене те тирпейлемелли пирки каларӗ. Тен, хӑшӗ-пӗрин тӑванӗ те ҫук. Апла пулин те вӗсене манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.